Паянхи кун республикӑри хӗрарӑмсене мӗн пӑшӑрхантарать? Ҫемьесене патшалӑх енчен тата обществӑлла организацисем тивӗҫлӗ тимлӗх уйӑраҫҫӗ-и? Ҫакӑ тата ытти ыйтусене Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствипе Хӗрарӑмсен союзӗ йӗркеленӗ брифингра уҫӑмлатрӗҫ. Брифинга ачасемпе ҫемьесен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен тӗрлӗ яваплӑ ведомствӑри специалистсем хутшӑнчӗҫ. Манӑн ҫемье центрӗ ҫӗнӗ служба. Унта республикӑри 9 ытла кил-йыша тата 17 пине яхӑн ачана асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне ҫавӑн пек икӗ центр уҫнӑ – Шупашкарта тата Ҫӗмӗрлере. Кӑҫал тата иккӗ хута ярасшӑн. Унсӑр пуҫне хӗрарӑмсен ҫивӗч ыйтӑвӗсемпе кризис уйрӑмӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсенче 1800 ытла ҫын куллен пулӑшу илсе тӑрать. Кун пек уйрӑмсенче вара виҫӗ хулара – Шупашкарта, Канашра тата Улатӑрта йӗркеленӗ. Тӗрлӗ нушапа час-часах йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем, пӗччен ача ӳстерекенсем килеҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса пуҫӗсене хунӑ ҫамрӑксен амӑшӗсене чӗнтӗмӗр. Вӗсемпе калаҫса, вӗсен тӗрлӗ енчен пулӑшса вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗсене итлерӗмӗр. Чӑнах та вӗсемпе калаҫмалла, вӗсене пулӑшмалла, мӗншӗн тесен хӑш чухне калаҫса вӗсен чунӗсене ҫемҫетме пулать. Тата ӗнтӗ кӑҫал 2023 ҫулта хӗрарӑмсен клубне уҫрӑмӑр март уйӑхӗнче. Кашни уйӑхра пуҫтарӑнса ҫакӑнта ятарлӑ вӑрҫӑ операцине хутшӑннӑ арӑмӗсене, амӑшӗсене чӗнсе вӗсемпе тӗрлӗ енчен калаҫса вӗсене ҫак йывӑр вӑхӑтра пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр. Салтаксене, вӗсен тӑванӗсене пулӑшас тесе хӗрарӑмсен союзӗ нумай ӗҫ тӑвать. Паянхи куна хӗрӳ вырӑна 15 тонна гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатнӑ. Ҫавӑн пекех салтаксене хӳтлӗх паллисемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе 3000 ытла сӑмса тутри управӑш тӗрленӗ. Шкулсенче 35 паттӑрлӑх урокӗ ирттернӗ. 2000 ытла ачана тӳлевсӗр вӗри апат ҫитерме йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне 500 ытла вӗренекен лагерьсенче сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Хӗрарӑмсене хавхалантарас тӗллевпе кашни ҫулах конкурс йӗркелеҫҫӗ. Чӑнах та хӗрарӑмсен союзӗн те хӑйӗн уставне пӑхса тухсан ӗнтӗ хӗрарӑмсене пулӑшса пырасси. Вӗсене тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса хӑйсене кӑтартасси. Чӑнах та эпир кашни ҫул питӗ пысӑк конкурс ирттеретпӗр. Эп хӗрарӑм текен конкурс кашни хуларан, округран хӗрарӑмсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене вӗсем хӑйсене кӑтартаҫҫӗ, вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗ пултарулӑхне кӑтартса хӑйсен ӗҫӗсем ҫинчен каласа парса чӑнах та пире тӗлӗнтереҫҫӗ. Питӗ нумай пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакансем мар, кӑна мар, ытти субъектсенче пурӑнакансем те хутшӑнаҫҫӗ, палӑртса хӑвараҫҫӗ хӗрарӑмсене. Ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑк ҫемьесемпе нумай ӗҫлетпӗр. Ҫемье ценностӗ ҫинчен нумай калаҫса чӑнах та паянхи кун ҫемье мӗнле пулмалли ҫинчен калаҫатпӑр. Ҫамрӑк ҫемьесене сывӑ ачасем ҫуратма пулӑшас тесе республикӑра ятарлӑ сертификат та пурнӑҫа кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн хӗрарӑмсем перинаталь центрӗнче, арҫынсем васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн е Шупашкарти пӗрремӗш больницӑсенче сипленме пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна ҫак сертификатпа 5000 ытла ҫамрӑк мӑшӑр усӑ курнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.